Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатын иккис А кылаас үөрэнээччитэ Амелия Лаврова диэммин, сахам тыла барахсан Сахалыы саҥарар буоламмын санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын сахабынан киэн туттабын, норуотум сиэдэрэй ырыата, норуотум бараммат баайа, саҥаны сонуну арыйар, аан дойду тэриллэр аана. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр, кининэн кэпсиир кыахтаахпын. Сахалыы туойар баҕалаахпын, өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллин истин, сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан.